Bintinoi de maju duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, oberreus cun sa cronaca, est stetiu agatau in sa zona de S'Alighera un'omini chi poniat in circulatzioni dinai frassu, billetus de binti eurus, a dd'agatai est stetia sa Guardia 'e Finantza de su Cumandu Provinciali de Tàtari e Alighera, gràtzias a pedinamentus, intercetatzionis e indàginis fatas cun meda cura. Su dinai frassu beniat amisturau a atru regulari aici de non tenni perunu suspetu. E tocat a arremonai puru che candu unu manixat dinai donat cura a billetus prus mannus comente cussus de cincuanta o de centu eurus ma giai non donat cura invecis a is billetus prus piticus comente cussus de binti, de dexi o de cincu eurus. Is acertamentus ant premitiu de agatai su frassàriu chi est stètiu aici arrestau. E imoi nc'est su cumbidu a is citadinus a averguai su dinai de binti eurus chi portaus in is buciacas, prus che totu sa serie S cuatru tres seti seti cuatru cuatru seti zeru tres cuatru unu e X unu unu cincu otu seti noi tres zeru cuatru dus unu. Si ndi teneus, tocat a si presentai a is ufìcius de sa Finantza po ddu cunsignai e po ddu averguai. Carbònia, in sa dì de crasi, mèrcuis trinta de maju duamillaedexiotu, a is cincu de merì, in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma, Valerio Piria, assessori a su Patrimòniu, at a atobiai is assòtzius no profit po ddus cumbidai a partecipai a sa cuncessioni de bintunu immòbilis comunalis. Is localis cuncèdius de su Comunu ant a depi essi impreaus po promovi initziativas chene nci depi guarangiai e fatas po totu sa colletividadi. Sa cuncessioni pertocat una filera de edifìcius pùblicus chi faint parti de su patrimòniu immobiliari comunali. Is assòtzius chi bolint presentai sa manifestatzioni de interessu ant a depi fai pregunta deretura a is ufìcius comunalis a intru de mesudì de su cuatru de làmpadas duamillaedexiotu. Is bàndulus e is mòdulus de pregunta ant a podi essi arritiraus in s'ufìciu de portineria de su Comunu o pigaus deretura de su giassu de su Comunu. Sant'Antiogu cun sa punna de fai mellus is comunicatzionis e cussus chi funt is adempimentus po su contributu ambientali de soggiorno, s'amministratzioni comunali de Sant'Antiogu tenit unu software de imoi in antis chi at a premiti a is struturas ricetivas de fai de baras custu intra su servìtziu online. Po custu, po ddu presentai a is esercentis, Su trintunu de maju, duncas pusticrasi, a is tres de merì in sa sala consillari de su Comunu nc'at essi una giornada de formatzioni abui is tènicus ant a presentai su programma gestionali. Duncas funt cumbidaus a participai totu is operadoris de is struturas arricidoras presentis in su territòriu de su Comunu de Sant'Antiogu, cussus chi donant domus o stantzas in afitu, mancai non siant in una forma imprenditoriali, Po podi aici tenni totu is ainas po podi fai mellus sa professioni insoru. Santadi, sàburu dus e domingu tres de làmpadas, Santadi puru partècipat a Monumenti Aperti e oberrit otu monumentus de su patrimòniu artìsticu, archeològicu e naturalìsticu santadesu. Monumentus obertus, ddu arremonaus, est coordinau de Imago Mundis Onlus, chi at tentu de pagu un'arriconnoscimentu europeu, su prèmiu de s'Unione Europea po su Patrimòniu Culturali Europa Nostra Awards duamillaedexiotu, chi at essi cunsignau su bintiduus de làmpadas in Berlino. Custa est s'editzioni nùmeru bintiduus Giai nc'est stètia sa medàllia de su Presidenti de sa Repùblica, su patrocìniu de su Presidenti de su Senau, de sa Càmera de is Deputaus, de su MIBGAT, de s'Assòtziu de Benis Italianus Patrimòniu Mondiali Unesco, de su Consillu Regionali e de sa Presidentza de sa Giunta. Funt otu is monumentus de Santadi. chi po nexi de sa volontadi de s'amministratzioni comunali e su gosu de is volontàrius s'ant a podi bisitai in is diis de sàburu duus e domingu tres de làmpadas. Arremonaus chi in in is matessis diis in su Sulcis monumentu abertus fintzes in Buggerru, Igrèsias e Sant'Anna Arresi.